당신은 성공하기 위해 천재나 선지자 또는 심지어 대학 졸업자가 될 필요가 없다. 당신은 단지 체계와 꿈이 필요하다. You don't have to be a genius or a visionary or even a college graduate to be successful. You just need a framework and a dream. 당신은 성공하기 위해 천재나 선지자 또는 심지어 대학 졸업자가 될 필요가 없다. 당신은 단지 체계와 꿈이 필요하다. You don't have to be a genius or a visionary or even a college graduate to be successful. You just need a framework and a dream.